Merhaba sevgili 9. sınıf öğrencileri, Kimya Dersleri kanalına hoş geldiniz. Yeni müfredata uygun kimya derslerimiz devam ediyor. Bu dersimizde ikinci tema olan çeşitlilik temasından sıvıların özelliklerinden adezyon ve kohezyon kuvvetlerini işleyeceğiz. Ve bu derste işleyeceğimiz PDF'i açıklamalar kısmından ücretsiz olarak indirebilirsiniz diyelim ve dersimize geçelim. Daha önceki derslerimizde sıvılar ve özelliklerinden buharlaşma ve denge buhar basıncı, kaynama sıcaklığı ve viskoziteyi işlemiştik. Bu dersimizde adezyon ve kohezyon kuvvetlerini işleyeceğiz. Bir sonraki dersimizde de sıvıların yüzey gerilimini etkileyen faktörleri işleyerek bu üniteyi ve bu temayı tamamen bitirmiş olacağız. Adezyon ve kohezyon kuvvetleri buradaki şekilde resimde bir tane yeşil yaprak ve üzerinde su damlacıkları görüyorsunuz. Peki buradaki su damlacıkları yeşil yaprağın üzerinde nasıl durabiliyor? Aynı zamanda bu su damlacığında bir tane su molekülü yok ki, yüzlerce, binlerce, milyarlarca su molekülü var. Buradaki su molekülleri nasıl bir arada durabiliyor? İşte bunlar adezyon ve kohezyon kuvvetleri sayesindedir. Buradaki su damlacığının buradaki yeşil yaprağın üzerinde durabilmesi şu arasında oluşan kuvvetler sayesindedir. Bu kuvvetlere adezyon kuvvetleri diyoruz. Su damlacıklarıyla yaprak arasında oluşan bu kuvvetler adezyon kuvvetleridir. Aynı zamanda şuradaki su damlacığının, işte şurayı yüzey olarak düşünelim, burada oluşan ki adeta bu bir yapışma kuvvetidir ki adezyonun bir diğer ismi de yapışmadır. Burada su damlacıkları adeta buradaki yeşil yaprağa yapışıyor. O aradaki kuvvet adezyon kuvvetleri yapışma kuvvetleri sayesinde. Yine buradaki su damlacıkları arasında bir adezyon kuvveti oluşuyor ve bu kuvvet sayesinde yaprağın üzerinde durabiliyor. Peki bunun üzerinde bulunan su molekülleri, bu su damlacığının içerisinde binlerce milyarlarca su molekülü var demiştik. Diyelim ki şunlar su moleküllerini temsil ediyor olsun. Bu su molekülleri nasıl bir arada durabiliyor? Su molekülleri arasında zayıf etkileşimler var. Biz bu etkileşimlerin tamamına kohezyon kuvvetleri diyoruz ve kohezyon kuvvetleri sayesinde bir arada durabiliyor. Peki şimdi şunu söyleyebilirsiniz. Hocam biz daha önce şunu öğrendik. Su molekülleri arasında zayıf hidrojen bağları vardı. Biz bunu biliyoruz. Hatta dipol-dipol etkileşim ve London kuvvetleri de vardı. Şimdi kohezyon kuvveti diyoruz. Evet, su molekülleri arasında zayıf hidrojen bağları var. Aynı zamanda dipol-dipol etkileşim var. Aynı zamanda London kuvveti var. Tüm bu etkileşimlerin tamamını aynı zamanda kohezyon kuvveti olarak ifade ediyoruz. Yani kohezyon kuvveti dediğimiz aslında buradaki hidrojen bağı, dipol-dipol etkileşim ve London kuvvetleridir. Yani birbirini tutma, bir arada tutma. Kohezyon bir arada tutma demektir ve aynı tanecikler arasında görülen etkileşimdir. Aynı tanecikler arasında kohezyon kuvvetleri var. Su molekülleri aynı tanecik, H2O molekülü, H2O aynı tanecik. Aynı tanecikler arasında kohezyon kuvveti var. Farklı tanecikler arasında, örneğin şu yeşili yaprak olarak düşünelim. Yeşil yüzeyle su molekülü. Bunlar farklı. Yaprak farklı, su molekülü farklı. Farklı tanecikler arasında örneğin şurada bir etkileşim oluştu. Şuralarda etkileşim oluştu. Bir yapışma kuvveti oluştu. İşte bu adezyondur. Şimdi ister istemez şöyle oluyor. Birisi farklı, birisi aynı. Adezyon A ile başladığı için sanki aynı tanecikler arasındaki etkileşim gibi düşünülüyor. Ancak öyle değil. Adezyon farklı maddelerin tanecikler arasındaki çekim kuvvetidir. Farklı maddeler, örneğin yeşil yaprak, su, farklı maddeler arasında oluşan bu kuvvetler adezyon kuvvetidir. Kohezyon ise aynı tür taneciklerin, işte su molekülleri aynı tür tanecikler birbirine uyguladığı çekim kuvvetine kohezyon kuvveti diyoruz. Yani A ile başlıyor, aynı gibi düşünüyorsun ya, ilk olarak zihin buna yönlendiriyor ya, aynı. Tersini düşün. A ile başlıyor, aynı, değil, farklı. Tersi. Adezyon farklı maddeler. Kohezyon aynı maddeler. Bazı örnekler verelim. Günlük hayatta yaşanan birçok olayı adezyon ve kohezyon kuvvetleriyle açıklayabiliriz. Adezyon farklı tanecikler arasındaydı. Bakın A diye aynı demiyorduk. Tersini düşünebiliriz. A aynı akla geliyor ama tersi farklı. Adezyon örnekleri, yani farklı tanecikler arasındaki etkileşim. Tamamen boşaltılmış şişenin iç yüzeylerinde su damlacıkları kalması. Bazen bir örneğin su şişesinden su döküyorsunuz. İçerisinde su damlacıkları kalmıyor mu? Evet. İşte o su damlacıkları, örneğin bir cam şişeden döktüğünüzü düşünün veya bir pet şişeden döktüğünüzü düşünün. O su tanecikleriyle, ya da şöyle bir şekil olarak çizeyim. Örneğin şöyle bir işte pet şişe olmuş olsun bu.
Örneğin burada döktük ve içerisinde su damlacıkları kaldı. Nasıl kaldı? Su damlacıklarıyla buradaki cam yüzey arasında oluşan adezyon kuvveti sayesinde, farklı tanecikler arasında. Çay bardağının tabaktaki sudan kaynaklı çay tabağına yapışması. Bazen çay içerken çay bardağının çay tabağına yapıştığını görürüz. Neden? Çünkü içerisi alttaki su oradaki çay tabağı arasında adezyon kuvvetleri oluşmuştur ve o adezyon kuvvetlerinden kaynaklı çay tabağına yapışır çay bardağı sudan kaynaklı. Bu da yine adezyona örnektir. Veya balın tahta kaşığa yapışması. Örneğin bir bal kaşıkları vardır bilirsiniz şöyle. Örneğin bal aldık, bal yüzeyinde yapışıyor. Bir yapışma var. Bu da yine burada kaşık ile bal farklı tanecikler. Bu farklı tanecikler arasındaki kuvvet adezyona örnektir. Yani herhangi bir farklı iki madde arasında oluşan bu yapışma kuvvetlerine adezyon diyoruz. Farklı tanecik görüyorsanız, farklı madde görüyorsanız direkt adezyon. Aynı tanecikler, aynı madde, aynı maddenin molekülleri arasında bir etkileşim görüyorsanız buna da kohezyon diyorsunuz. Kohezyon örnekleri yani aynı tanecikler arasında örneğin yağmur damlasının dağılmadan yüzeye inmesi. Bir yağmur damlası örneğin şu yağmur damlası, şu yağmur damlası, şu yağmur damlası ama içerisinde binlerce su molekülü var. Bu su molekülleri nasıl bir arada durabiliyor? Kohezyon kuvvetleri sayesinde. Çünkü aynı tanecikler o yüzden kohezyon diyoruz. Denizde oluşan dalgalarda su kütlesinin bir arada durması. Bir denizde örneğin şöyle bir dalga oluştu. Bu dalgada su molekülleri bir arada. Su molekülleri aynı molekül, aynı tanecikler arasındaki etkileşim kohezyona örnekti. Peki devam edelim. Adezyon ve kohezyonu genel olarak böyle ifade edebiliriz. Birçok günlük hayatta yaşanan, gözlemlenebilen birçok olay adezyon ve kohezyon kuvvetleriyle açıklanır. Ve adezyon ve kohezyonun temeli de tanecikler arası çekim kuvvetidir. Yani moleküller arası çekim kuvvetidir. Biraz önce de söyledim. Burada kohezyon kuvveti dediğimiz şey aslında bu iki tanecik arasında oluşan moleküller arası zayıf etkileşimler. İşte hidrojen bağları, dipol-dipol etkileşimi, London kuvvetleri gibi. Yine burada oluşan etkileşimlerde hepsi bu tanecikler arası etkileşim kuvvetiyle açıklanabilir. Katı ve sıvılarda bu moleküller arası ya da tanecikler arası etkileşimler çok etkindir. Katı ve sıvı tanecikler birbirine çok yakındır. Katılar akışkan değildir ancak sıvılar akışkandır. Tanecikler birbirine çok yakındır. Ancak gazlarda ise tanecikler arası çekim kuvveti çok az olduğu için buradaki adezyon, kohezyon kuvvetlerinden bahsedemeyiz. Çünkü tanecikler arası etkileşim çok az. Dolayısıyla bu daha çok moleküller arası etkileşim katı ve sıvılar için geçerlidir. Adezyon ve kohezyon kuvvetlerini de sıvılar için burada ifade ediyoruz. Sıvıların adezyon ve kohezyon kuvvetleri. Adezyon, kohezyon yine bir örnek verelim. Örneğin bir arabanın camına yapışmış su tanecikleri. Bu arada buradaki görsellerin hepsi yapay zeka ile oluşturdum. O yüzden hani günlük hayattan çekilmiş doğrudan bir fotoğraf değil bu. Yapay zeka ile oluşturulmuş fotoğraflar. Örneğin bir arabanın camına örneğin bir yağmur damlası yapışmış. Buradaki araba camıyla su arasında oluşan kuvvetler adezyona örnektir. Çünkü farklı maddeler. Yağmur damlası içerisinde olan su molekülleri arasındaki kuvvetler de kohezyona örnektir. Adezyon, kohezyon kuvvetleri. Yüzey gerilimi, birazdan geleceğiz yüzey gerilimi, kılcallık hepsine geleceğiz. Örneğin bir sıvının üzerine, örneğin ataş gibi basit, hafif bir madde atıyorsunuz ve batmıyor. Neden batmıyor? Sıvının üzerinde oluşan yüzey geriliminden kaynaklı. Bu da yine moleküller arası çekim kuvvetiyle ilgilidir. Sıvı tanecikleri arasındaki moleküller arası etkileşim ne kadar fazlaysa yüzey gerilimi o kadar fazla oluyor. Ve örneğin bu tarz maddeler, işte bazı böcekler mesela sıvının üzerinde yürüyebiliyor. Nasıl yürüyebiliyor? Normalde batması lazım. Batmıyor çünkü burada bir yüzey gerilimi oluşuyor. O yüzden burada üzerinde kalabiliyor. Yüzey gerilimine geleceğiz. Aynı zamanda kılcallık yine tanecikler arası çekim kuvvetiyle ilgilidir. Örneğin su dolu bir kaba böyle bir ince, kılcal bir boru yerleştirdiğiniz zaman bazı sıvılar yukarıya doğru hareket ediyor. Yukarıya doğru gidiyor. İşte buna kılcallık diyoruz. Yine moleküller arası çekim kuvvetiyle ilgili. Islatmazlık. Bazı sıvılar örneğin suyu işte cama döktük, ıslatıyor camı ama civayı camın üzerine dökerseniz ıslatmıyor. Bu da yine moleküller arası çekim kuvvetleriyle ilgilidir. Kılcallık ve ıslatmazlık durumlarına da yine geleceğiz. Yani sıvıların özelliklerinin hemen hemen hepsi, ki daha önceki dersimizde viskozite inceledik. Viskozite de aynı şekilde moleküller arası etkileşimlerin, moleküller arası çekim kuvvetlerinin sonucudur. Hepsi buna bağlıdır. Peki devam edelim. Yüzey gerilimi, bu yine yapay zeka ile oluşturulmuş bir görsel.
Üzerinde gerris böceği denilen ya da herhangi bir böcek olarak düşünebilirsiniz. Burayı da su olarak düşünelim. Suyun üzerinde bu böcek batmadan hareket edebiliyor. Batmadan yürüyebiliyor. Bu nasıl olabiliyor? Normalde buradan batması lazım. Çünkü suyun üzerinde oluşan yüzey gerilimi sayesinde. Peki yüzey gerilimi nedir? Bu yüzeydeki su taneciklerin şu alttaki her bir yuvarlak bir su molekülünü temsil ediyor olsun. Her bir yuvarlak aslında bir H2O molekülü olmuş olsun. Şimdi yüzeyde olmayan, örneğin içteki alt taraftaki tanecikler, örneğin bir tane şu su molekülünü düşünelim. Bu su molekülünü şuradaki su molekülü de kendisine doğru çekiyor. Şuradaki su molekülü de kendisine çekiyor. Yani sağdan soldan bir çekim var. Aşağı doğru bir çekim var. İşte çapraza doğru çekenler var. Yukarıya doğru çekenler var. Yani su molekülü her taraftan su molekülleri tarafından bir çekime uğruyor. Aynı zamanda örneğin şuradaki su molekülü de yine buraya doğru buraya bir çekime uğruyor. Ancak yüzeyde bulunan su molekülleri, örneğin şu su molekülünü düşünelim. Sağa doğru bir çekime uğruyor. Sola doğru bir çekime uğruyor. Aşağı doğru bir çekime uğruyor. Sağa doğru işte çapraz bir şekilde çekime uğruyor. Ancak yukarıya doğru çeken yukarıda bir su molekülü var mı? Örneğin şurada bir su molekülü var mı? En yüzeydeki su moleküllerinden bahsediyoruz. Bunlar tam suyun en üstünde, yüzeyde bulunan moleküller. Yukarı doğru bir çekim var mı? Yok. Dolayısıyla yüzeydeki su molekülleri sürekli olarak aslında aşağı doğru çekiliyor. Aşağı doğru gitmeye meylediyor buradaki su molekülleri. Dolayısıyla sürekli aşağı doğru çekildiği için yüzeyde olabilecek en az sayıda su molekülü oluyor. Yüzeyde bu durumdan kaynaklı en az sayıda su molekülü olduğu için bir gerginlik durumu yaşanıyor. İşte biz buna yüzey gerilimi diyoruz ve bu sıvının moleküller arası çekim kuvvetiyle doğrudan ilişkilidir. Aynı zamanda kohezyon kuvvetleriyle doğrudan ilişkilidir. Kohezyon zaten aynı moleküller arasındaki, aynı tanecikler arasındaki etkileşim. Dolayısıyla bu sıvının kendi tanecikler arasında çekilmesi, yani kohezyon kuvvetleri sayesinde yüzeydeki tanecikler hep aşağı doğru çekilmeye çalışılacak. Yüzeyde olabilecek en az sayıda su molekülü oluştuğu için bir gerginlik durumu yaşanacak. İşte biz buna yüzey gerilimi diyoruz ve sıvılarda yüzey gerilimi özelliği vardır. Kohezyon kuvvetlerinin neden olduğu sıvıların bir özelliğidir yüzey gerilimi. Bir sıvının iç kısmındaki molekül diğer moleküller tarafından, örneğin şuradaki örneği vermiştik, her yönde eşit çekildiğinden, işte şuraya her yönde eşit çekiliyor. Bu sebeple örneğin şu moleküle etki eden kuvvetler birbirine dengeliyor. Yani net kuvvet sıfır oluyor. Ama yüzeydeki moleküller, örneğin şuradaki molekül, şuradaki moleküller yalnızca alttaki ve yanlardaki sıvı moleküllerden çekildiği için, yani üst taraftan bir çekime uğrayamayacağı için yüzeydeki molekülleri etkileyen kuvvetin dağılımı dengesizdir ve net kuvvet sıfırdan büyüktür. Yani aşağı doğru çeken kuvvet daha fazla olmuş oluyor. Bu nedenle yüzeydeki moleküller sıvının içine doğru girmeye çalışırken, yüzeydeki tanecikler içeriye doğru girmeye çalışırken yüzeyde olabildiğince az molekül kalır ve yüzeyde küçülme gerçekleşir. İşte buna yüzey gerilimi diyoruz. Devam edelim. Yüzey gerilimi ile ilgili bir etkinlik yapalım. Burada bir görsel görüyorsunuz. Biraz önce de vardı bu görsel. Bir bardağın üzerinde, örneğin su dolu bir bardağın üzerine bir ataş yerleştirilmiş ama batmıyor. Yoğunluğu sudan büyük olan ataş, normalde biliyoruz ki yoğunluğu büyük olan bir madde atıldığı zaman batması gerekiyor. Ancak ataş yoğunluğu küçük olan bir madde olsa zaten yoğunluktan kaynaklı batmaz. Ama yoğunluğu büyük olan bir maddeyi suya attığınız zaman bunun batması gerekiyor. Ancak ataş suda batmıyor. Batmamasının sebebi nedir? Öncelikli soru bu. Batmamasının sebebi sıvıların bir özelliği olan yüzey geriliminden kaynaklıdır. Bunun sebebine şöyle yüzey gerilimi yazalım. Yüzey geriliminden kaynaklı buradaki ataş aşağı doğru batmıyor. Peki ataş dik konumda suya bırakılsaydı batar mıydı? O zaman batardı. Neden? Dik konumda bunu bıraksaydık o zaman sıvının yüzeyinde oluşan kuvvetleri bu ataş yenebilirdi. Zaten yoğunluğu da büyük, o zaman batardı. Aynı zamanda bizim konumuz değil ama katıların basıncıyla da ilgili bir durum var. Burada yüzey alanı daha geniş bu katının ama dik olarak daldırıldığı zaman, suya bırakıldığı zaman yüzey alanı azaldığı için bu katının basıncı da artıyor. O yüzden buradaki kuvvetleri yenip aşağı doğru batabiliyor. Yani dik konumda daha küçük bir yüzey alanıyla aynı katı, aynı ataş atılsaydı batardı. Ama böyle daha geniş bir yüzey alanıyla bırakıldığı zaman suyun üzerine kuvveti de, uyguladığı basıncı da daha düşük oluyor. Aynı zamanda suyun yüzey geriliminden kaynaklı suda batmıyor.
Devam edelim. Yüzeyi ıslatan sıvılar. Yüzeyi ıslatan sıvılar nedir ve neden yüzeyi ıslatmıyor? Bazı sıvılar da yüzeyleri ıslatmıyor. Neden ıslatmıyor? Örneğin bir cam yüzeyi düşünelim. Cam yüzey ve su taneciğiyle civa taneciğini düşünelim. Civa da bildiğiniz gibi bir sıvıdır. Oda koşullarında sıvı halde olan tek metaldir civa. Peki su taneciğinin, örneğin şurada su tanecikleri arasında, kendi tanecikleri arasında hangi kuvvetler var? Kohezyon kuvvetleri var. K harfiyle yazalım. Cam yüzeyle su taneciği arasında şurada ne kuvvetleri oluşacak? Adezyon kuvveti. Eğer ki adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden büyük olursa buradaki adezyon kuvvetleri su taneciklerini kohezyon kuvvetlerinden daha büyük olduğu için kendisine doğru daha çok yapıştıracak. Buradaki su damlacıkları o yüzden yayılarak buradaki yüzeyi ıslatacak. Dolayısıyla bir sıvı bir yüzeye bırakıldığında eğer ki adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden büyükse orayı ıslatır. Değilse mesela kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden büyükse, örneğin civa tanecikleri arasında, ki civa bu arada molekül değildir. Civa için civa molekülleri arası etkileşim demek doğru bir ifade olmaz. Civa bir metaldir. Burada metal atomları var ve aralarında metalik bağ var. Dolayısıyla civa moleküler bir yapıda değildir. Burada tanecik demek uygun. Civa tanecikleri arasındaki etkileşim kendi tanecikler arasında olduğu için kohezyon kuvvetleri. Civa ile cam yüzey arasındaki etkileşim farklı tanecikler arasında olduğu için adezyon kuvveti. Burada civanın tanecikler arası etkileşim çok kuvvetlidir. Metalik bağ var. O yüzden kohezyon kuvvetleri burada adezyondan büyük. Kohezyon adezyondan büyük olduğu için bu aralarında çok az bir etkileşim oluşuyor zaten. Çok düşük bir etkileşim oluşuyor. Suya göre çok daha az. O yüzden burada cam yüzeyi civa ıslatmaz. Kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden büyükse ıslatmaz. Adezyon kuvveti kohezyondan büyükse ama ıslatır. Bu tür sıvılara da yüzeyi ıslatan sıvılar denir. Sıvı ile yüzey arasındaki adezyon kuvvetleri zaten mantıklı olarak düşünelim. Adezyon yapışma kuvveti değil mi? Adezyon kuvveti büyükse yüzeye yapışmayacak mı? Yüzeyi ıslatması beklenmez mi bu sıvının? Evet. Adezyon kuvvetleri kohezyondan büyükse sıvı yüzeyde yayılır. Böyle sıvılara yüzeyi ıslatan sıvılar denir. Ancak eğer sıvının kohezyon kuvvetleri adezyon kuvvetlerinden büyükse, aynı civa örneğinde olduğu gibi, sıvı yüzeyde damlacıklar halinde kalır ve yüzeyi ıslatmazlar. Devam edelim, bir etkinlik yapalım bununla ilgili. 25 derecede suyun yüzey gerilimi 72 Dyn bölü santimetre, civanın yüzey gerilimi 480 Dyn bölü santimetre. Dyn burada bir kuvvet birimi. Yüzey gerilimini ifade etmek için kullanılıyor. Buradaki birim hiç önemli değil. Yani değere direkt bakalım. Yüzey gerilimi 72, birinin yüzey gerilimi 480 ile verilmiş. Civanın yüzey gerilimi suya göre çok daha yüksek. Bu bize veriliyor bilgi olarak. Peki civanın yüzey geriliminin sudan büyük olmasının sebebi nedir? Peki yüzey gerilimi civanın daha yüksek ya, neden? Çünkü civanın kohezyon kuvvetleri, yani kendi tanecikleri arasında, örneğin şunlar civa tanecikleri olsun. Civa tanecikleri. Bunlar da işte su molekülleri olsun. Bu kendi tanecikleri arasındaki etkileşim civada daha büyük olduğu için, kohezyon kuvvetleri daha büyük olduğu için, bir sıvının tanecikler arasındaki çekim kuvveti ne kadar büyükse, kohezyon kuvveti ne kadar büyükse yüzey gerilimi de o kadar büyüktür. Civanın kohezyon kuvveti daha büyük olduğu için. Peki kohezyon kuvveti neden büyük? Kohezyon kuvveti kendi tanecikler arasındaki etkileşim değil mi? Evet. Civada kim var? Hg metali var. Metal atomları arasında, şunlar metal atomları olsun, hangi etkileşim var? Metalik bağ var. Yani civada metalik bağ var ve metalik bağ güçlü bir etkileşimdir. Suda ne var peki moleküller arasındaki etkileşim? En güçlü olarak hidrojen bağı var. Metalik bağ hidrojen bağına göre çok daha güçlü bir etkileşimdir. Dolayısıyla civa taneciklerinin kohezyon kuvvetlerinin su molekülünden daha büyük olmasının, sudan daha büyük olmasının sebebi metalik bağdan kaynaklıdır. Yüzey geriliminde daha büyük olmasının sebebi de kohezyon kuvvetinin daha büyük olduğu için diyebiliriz. Suyun yüzeyde yayılarak ıslattığı, civanın ise yayılmayarak yüzeyi ıslatmadığı gözlemleniyor. Bunun sebebi nedir? Suyun ıslatmasının sebebini şöyle gösterelim. Suyla cam yüzey arasında oluşan etkileşim, yani adezyon kuvvetlerinin su tanecikleri arasındaki etkileşimden, yani kohezyon kuvvetlerinden daha büyük olmasından kaynaklıdır. Adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden büyükse yüzeyi ıslatır. O yüzden yayılarak burada su taneciği ıslatmış.
Peki civada neden ıslatmıyor? Civada ıslatmadığı gözlemleniyor. Civada ıslatmamasının sebebi de civanın kendi tanecikleri arasındaki etkileşim, yani kohezyon kuvvetlerinin bu yüzey ile arasında oluşan adezyon kuvvetinden daha büyük olmasından kaynaklıdır. Burada da kohezyon büyük, adezyon diyebiliriz. Yüzey gerilimi fazla olan sıvının kendi tanecikleri arasındaki etkileşim kohezyon mu, yoksa cam ile sıvı arasındaki etkileşim adezyon mu daha fazladır diyor. Tabii ki kohezyon daha fazla olacak. Kohezyon daha fazladır. Daha fazladır. Çünkü neyi soruyor bize? Yüzey gerilimi fazla olan sıvının kendi tanecikler arasındaki etkileşim daha fazla olduğu için. Yani kohezyon kuvvetleri daha fazla olduğu için, burada metalik bağ olduğu için yüzey gerilimi daha fazla. Adezyon kuvvetiyle bunun bir bağı yok. Adezyon kuvveti diğer yüzeylerle, cam yüzeyle, başka tahta yüzeyle, kağıt bir yüzeyle, karton bir yüzeyle oluşturacağı etkileşimdir. Bu yüzey gerilimiyle ilgili değil. Yüzey gerilimi kendi tanecikleri arasındaki etkileşimle, yani kohezyon kuvvetleriyle ilgilidir. Kohezyon kuvvetinin daha büyük olmasından kaynaklıdır. Devam edelim. Kılcallık. Kılcallık da adezyon ve kohezyon kuvvetlerinin sıvılara kazandırdığı bir özelliktir. Örneğin burada bir kap var. Camdan bir kap olsun. Bu camdan kabın içerisinde çapı çok küçük olan, yani şuradaki borunun çapı çok küçük olan, örneğin 1 milimetre gibi çok küçük olan kılcal dememizin sebebi o. Çapı çok küçük olduğu için borunun. Kılcal bir cam boru yerleştiriliyor. Bu boru yerleştirildiği zaman buradaki bazı sıvılar yukarıya doğru hareket ediyor. Yukarıya doğru çıkabiliyor. İşte biz buna, bu özelliğe kılcallık diyoruz. Aynı zamanda kapiler etki de denir. Ona da geleceğiz. Kılcallık diyoruz. Peki nasıl oluyor? Nasıl yukarıya doğru yükseliyor? Eğer ki bir sıvının adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden büyükse, örneğin su böyle bir durumdadır. Su ile cam arasında. Adezyon kuvveti neydi? Farklı tanecikler arasındaki etkileşim değil miydi? Camla su arasında suyu bu kaba, cam kaba yerleştirdik. Şurada adezyon kuvvetleri oluştu. Kohezyon nedir? Su taneciklerinin kendi arasındaki etkileşim. Şu bölgede cam ile su tanecikleri arasındaki etkileşimler bu sıvının kendi tanecikler arasındaki etkileşimden daha fazla. Örneğin yanında şöyle bir su var. Şuradaki etkileşim şuradan daha az. O yüzden bu su aşağı doğru düşüyor. Çünkü burada daha güçlü bir çekim var. Adezyon kohezyondan daha büyük. Örneğin şurada var ama şurada daha az var. Bu aşağı doğru düşüyor. Dolayısıyla cam tarafında şöyle yukarıya doğru bir yükselme oluyor. Aynı şekilde burada da cam tarafında yukarıya doğru bir yükselme oluyor. İşte biz bu görüntüye bakın, yukarıya doğru bu yükselme ile birlikte böyle iç bükey bir görüntü oluşuyor. İç bükey. Sağ taraftan yukarıya doğru yükseliyor. Dolayısıyla şekle genel olarak baktığımız zaman sanki içeriye doğru gömülmüş. Aynı zamanda şurada da yukarıya doğru bu sayede adezyon kuvvetleri daha büyük olduğu için sıvı molekülleri buradan yukarıya doğru yükselebiliyor. Aynı şekilde şuradaki camla su arasında daha çok yükselme oluyor. Baktığımız zaman şöyle bir görüntü var. Şöyle içe doğru bir bükülme var. O yüzden görüntünün tam olarak karşılığı ismi. Görüntüye bakıyorum, nasıl? İçe doğru bükülme var değil mi? Şöyle içe doğru bükülme. O yüzden iç bükey diyorum. Dolayısıyla adezyon kuvvetleri kohezyon kuvvetlerinden daha büyük olan sıvılarda, yani hangi kaba yerleştirdiysek, cam kaba yerleştirdik, adezyon kohezyondan büyükmüş. O zaman iç bükey bir görüntü oluşur ve buradaki sıvı yukarıya doğru yükselir. İşte buna kılcallık diyoruz. Peki adezyon kuvveti kohezyondan büyük değilse, tam tersi ise kohezyon adezyondan büyükse, örneğin civa ile cam yüzey arasında kohezyon kuvveti adezyondan büyüktür. Örneğin burada civa tanecikleri ile cam arasında etkileşimler var. Civa ile cam arasında etkileşimler var. Peki şuraya doğru geldik. Şimdi burada şurayı tekrardan şöyle düşünelim. Burada örneğin cam yüzey var. Şurayı cam yüzey olarak düşünelim. Burada civa tanecikleri var. Şöyle civa tanecikleri var. Şuradaki etkileşim, civanın kendi tanecikleri arasındaki etkileşim, şurada cam ile arasında olan etkileşimden daha fazla. O yüzden burada kendi arasındaki etkileşimler daha çok tutuluyor. Dolayısıyla bu sıvıda dışarıya doğru bir bükülme oluşuyor. Çünkü camla çok güçlü etkileşimler kuramıyor. Kendi arasındaki etkileşimler çok daha güçlü. O yüzden burada görüntü olarak şurada güçlü etkileşimler kuramadığı için şöyle bir görüntü oluşuyor. Aynı zamanda bu sıvı yukarıya doğru yükselmiyor. Hatta bazen aşağı doğru da inebilir. Ve bakın camla güçlü etkileşimler kuramıyor. Kendi arasında bir etkileşim kuruyor ve görüntü sanki dışarıya doğru çıkmış gibi. Yani dış bükey görüntü. Biz bu görüntüye, dışarıya doğru olan bu görüntüye dış bükey görüntü, dış bükey diyoruz.
Dış bükey bu görüntü. Kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden büyük olan sıvılarda görülüyor ve bu sıvılar yukarıya doğru yükselmez, hatta aşağı doğru da alçalabilir. Peki son olarak şu soru akla geliyor. Herhangi bir sıvının kohezyon kuvveti adezyon kuvvetine eşit olamaz mı? Olabilir. Olursa o zaman iç bükey veya dış bükey bir görüntü olmaz. Böyle düz bir görüntü olabilir. Bir miktar yükselebilir, yükselmeyebilir. Duruma göre böyle düz bir görüntü oluşur eğer eşitlik varsa. Sıvının adezyon kuvvetlerinin kohezyon kuvvetlerinden büyük olması içe doğru bir kavis, yani iç bükey bir görüntü oluşturur. Eğer kohezyon kuvvetleri adezyon kuvvetlerinden büyükse civa yüzeyinde olduğu gibi dışa doğru bir kavis, dış bükey görüntü oluşturur. Kohezyon adezyona eşitse sıvı yüzeyi düz kalır diyebiliriz. Devam edelim. Bununla ilgili, kılcallıkla ilgili burada bir ağaç görüyorsunuz. Buradaki ağacın altındaki kökler suyu topraktan alıyor. Çeşitli elementleri topraktan alıyor. En üstteki daldaki yaprağa kadar nasıl ulaştırabiliyor? Buradaki su burada yukarıya doğru nasıl yükselebiliyor? İşte kılcallık sayesindedir. Biraz önce bahsettiğimiz kılcallık, yani adezyon kuvvetlerinin kohezyon kuvvetlerinden büyük olmasından kaynaklıdır. Adezyon kuvvetleri bir su kabına yerleştirilen ince tüpler, kılcal tüpler boyunca suyun yukarı doğru tırmanmasını sağlıyor. Kılcal hareket, ki biz buna kapiler etki de diyoruz, olarak bilinen ve yer çekimine karşı yapılan bu yukarı doğru hareket su molekülleri ile tüpün cam duvarları arasındaki çekime, yani adezyon, ve ayrıca su molekülleri arasında etkileşime, yani kohezyona bağlıdır. Eğer ki adezyon kuvvetleri yeterince büyükse sıvı sütunu kendiliğinden yükselir. İşte buna kapiler etki diyoruz. Adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden zayıfsa çok az yükselir. Hatta sıvı yüzeyinde alçalma bile gözlemlenebilir. İşte örneğin buradaki sekoya ağacında olduğu gibi sıvılar bu sayede burada bahsettiğimiz durum sayesinde, kılcallık sayesinde yukarı doğru yükselir. Buna kapiler etki de denir. Devam edelim. Bir etkinlik yapalım. Aynı koşullarda özdeş cam kılcal borular X ve Y sıvılarına daldırılıyor. Ve aşağıdaki X sıvısındaki dış bükey ve Y sıvısındaki iç bükey görüntü oluşuyor. Peki, X sıvısı cam ile etkileştirildiğinde adezyon ve kohezyon kuvvetlerini karşılaştırınız. Şimdi X sıvısı burada tabi cam kılcal boru ile etkileşiyor zaten. X sıvısında ne oluyor? Böyle dış bükey bir görüntü oluşuyor değil mi? Zaten söylüyor. X sıvısında dış bükey. Şöyle yazalım. Dış bükey. Neden dış bükey görüntü oluşuyor? Çünkü kendi tanecikleri arasındaki etkileşim daha fazla. Yani kohezyon kuvvetleri büyük, adezyon kuvvetleri. Ki zaten bunu soruyordu, aşağı yazalım. X sıvısı cam ile etkileştirildiğinde adezyon ve kohezyon kuvvetlerini karşılaştırınız. Kohezyon kuvvetleri, yani kendi tanecikleri arasındaki etkileşim cam ile arasında oluşturduğu adezyon kuvvetinden daha büyük olduğu için burada sıvı bu şekilde bir görüntü oluşuyor. Yani cam yüzeye çok fazla yapışmıyor. Böyle yukarıya doğru bir görüntü oluşturuyor. Y sıvısı cam ile etkileştirildiğinde iç bükey bir görüntü oluşuyor. Yani bu Y sıvısının bu camla oluşturduğu etkileşimler kendi arasındaki etkileşimlerden daha güçlü. O yüzden Y sıvısı cam ile etkileştirildiğinde adezyon kuvveti büyük, kohezyon kuvveti diyebiliriz. Peki bu iki sıvıdan hangi sıvı cam yüzeyi ıslatmaz diyor. Adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden büyük olan Y sıvısı cam kabı ıslatır. Ancak kohezyon kuvveti adezyondan büyük olan X sıvısı mesela X sıvısını burada civa gibi düşünebiliriz. Cam yüzeyi ıslatmaz. Peki hangi sıvı kılcal boruda yükselir? Burada Y sıvısında adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden büyük olduğu için Y sıvısının yükselmesini bekleriz. X sıvısı da yükselebilir ama büyük oranda kohezyon kuvveti daha büyük olduğu için orada alçalma bekleriz. Yani burada ikisi arasında net olarak Y sıvısının adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden büyük olduğu için kılcal boruda yukarıya doğru yükselmesini bekleriz. Devam edelim. Başka bir etkinlik. Aşağıda bazı sıvılar formülleriyle birlikte verilmiştir. Gliserin, su, etil alkol ve N-pentan. Bu sıvıların kohezyon kuvvetlerini karşılaştırınız. Kohezyon ne demek? Kendi tanecikleri arasındaki etkileşim değil mi? Aynı tanecikler arasındaki etkileşim değil mi? Evet. Peki gliserinin kendi tanecikler arasındaki etkileşimi nedir? Hem polar hem de oksijen içerdiği için hidrojen bağı. Ancak birden çok hidroksil grubu içerdiği için çok fazla hidrojen bağı yapabiliyor. Peki su da polar ve
fon elementi içeriyor. Suyun da kendi moleküller arasında hidrojen bağı var ve her bir su molekülü 4 tane hidrojen bağı yapabiliyor. Peki etil alkolde de yine fon elementi olan oksijen var, polar ve hidrojen bağı var. Ancak suya göre hidrojen bağı gücü daha zayıftır. Çünkü su örneğin 4 tane hidrojen bağı yaparken etil alkol daha az hidrojen bağı yapar. N-pentan ise sadece karbon hidrojen içeriyor. Dolayısıyla apolar. Apolar olduğu için kendi moleküller arasında London kuvveti var. Ve kohezyon kuvvetlerini karşılaştıracak olduğumuz zaman moleküller arası etkileşimleri aslında karşılaştıracağız. Dolayısıyla gliserinin birden çok hidroksil grubu barındırdığı için gliserinin moleküller arası etkileşimi en fazla. Su ile etil alkol arasında ikisinde de hidrojen bağı var ancak suyun hidrojen bağı yapma kapasitesi daha fazladır. Suyun daha fazla. Sonra etil alkol geliyor. Etil alkol en düşük olan bu 4 sıvı arasında N-pentan sıvısı diyebiliriz. Kohezyon kuvveti en düşük olan. Peki bu sıvılar bir damlalıkla cam bir yüzeye damlatıldıklarında damla boyutunu ve şeklini karşılaştırınız. Örneğin şurayı cam yüzey olarak düşünelim. Şimdi bu sıvılar cam yüzeye damlatıldıkları zaman moleküller arası çekim kuvveti en fazla olan yani kohezyon kuvveti fazla olan sıvı kendi tanecikler arası etkileşimi daha fazla olduğu için diğerlerine göre bu suyun damlacık yapısını daha çok korur. Örneğin gliserinin şöyle olmasını bekleyebiliriz. Şöyle daha yuvarlak damlacık boyutunu gliserin tanecikleri şöyle damlacık boyutunu korur. Su da yine korur ama gliserine göre daha az. Örneğin gliserine göre şöyle düşünebiliriz. Etil alkolde ise yani moleküller arası çekim kuvveti azaldıkça yani kohezyon kuvveti azaldıkça buradaki cam yüzeydeki oluşturduğu damlanın boyutu iyice küçülür, kaybeder boyutunu ve yüzeyde iyice yayılır. N-pentan ise yüzeyde iyice yayılacak. Çünkü kohezyon kuvveti en düşük. Yani kabaca bu şekilde bir görsel düşünebiliriz. Dolayısıyla cam yüzeye damlatıldıklarında damla boyutu en yüksek olan gliserin, kohezyon kuvveti en büyük olduğu için. Damla boyutu en düşük olan ise N-pentandır. Şöyle damlacıklar halinde hatta şöyle yayılır diye düşünebiliriz. Yani yüzeyi de ıslatır. Şeklini de şöyle damla boyutunu gliserin daha çok korur ama N-pentan hiç koruyamaz. İşte su ve etil alkol arada diyebiliriz. Bu sıvılar apolar bir yapıya sahip bir kağıda daldırıldığında hangilerinin kağıdı ıslatması beklenir? Hangilerinin ıslatması beklenir? Kohezyon kuvveti en zayıf olanın burada ıslatması beklenir. Örneğin N-pentanı bekleyebiliriz ve nispeten etil alkolü de bekleyebiliriz. Su ve gliserini ise beklemeyiz. Çünkü gliserinde nispeten diğerlerine göre çok daha güçlü. Hem polar hem de daha güçlü bir kohezyon kuvveti var. Su da aynı şekilde. Yani su belki biraz ıslatabilir ancak diğerleri etil alkol ve özellikle N-pentanın çok fazla ıslatmasını burada bekleriz. Devam edelim. Son bir etkinlik. X sıvısı, Y sıvısı, Z sıvısı damlacık boyutuyla ilgili biraz önceki etkinlikte de bu vardı. X sıvısı damla boyutunu neredeyse korumuş ve yüzeye çok fazla yayılmamış. Y sıvısı biraz daha fazla yayılmış. Z sıvısı ise yüzeye en fazla yayılmış. X, Y ve Z sıvılarının bulundukları yüzeyle oluşturduğu adezyon kuvvetlerini karşılaştırın diyor. Burada Z sıvısının yüzeyle oluşturduğu adezyon kuvveti en büyüktür. Çünkü Z yüzeye en çok yayılmış. En fazla kuvvet burada adezyon anlamında. Daha sonra Y adezyon kuvveti en az olan X sıvısıdır. Yani X burada civa gibi düşünüp Z işte burada bir etil alkol gibi düşünebiliriz. X, Y, Z sıvılarının moleküller arası çekim kuvvetleri yani kohezyon kuvvetlerini karşılaştıracak olursak X büyük, Y büyük, Z deriz. Bir sıvının kohezyon kuvveti ne kadar büyükse damlacık boyutunu o kadar korur. Damla yapısını o kadar korur. Sıvı yüzeyinde yürüyebilen bir böcek X, Y, Z sıvılarının konulduğu 3 kaptan hangisinde en kolay yürürdü sorusunun cevabı da tabii ki X sıvısıdır. Çünkü X sıvısındaki kohezyon kuvvetleri yani moleküller arası çekim kuvveti en yüksek. Dolayısıyla kohezyon kuvvetleri yüksek olduğu için yüzey gerilimi de X sıvısında en fazla olacak. Yüzey gerilimi en fazla olan sıvıda böcek en kolay yürür diyebiliriz. Daha sonra belki Y'de de yürüyebilir ama X kadar kolay yürüyemez. Mesela Z'de de yürüyemez gibi de düşünebiliriz. Ve bu soruyla birlikte adezyon ve kohezyon kuvvetleri ve yüzey gerilimini bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde de yüzey gerilimini etkileyen faktörleri inceleyerek temayı ve üniteyi tamamen bitireceğiz ve sınav konularını da tamamen bitirmiş olacağız. Peki sınavda şunu yazın yorumlara. Sınavlarınızda ikinci dönem ikinci yazılı konularınızda nano parçacıklar var mı? Yani 3. tema sınavınızda var mı? Onu da yorumlara yazın diyelim. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.